Hello, my beautiful people. Is anybody out there? Whatever. Where this my fine music? Una dey there. One person don dey there. Who be that? Who be that? Who be that? Where's my cutlass music now? Where this music? OPFM! Visit iRock. Where my people? Where is my people there? Make una fall out. Make we rub mind together. Make una fall out. Albert. This message na especially for you, Albert. Albert. You dey reason me? OPFM Epa Osamuyi. Don't worry, Epa, nothing do you. My cute Epa. My cute Epa, nothing do you. Make dem free us, make we pass. Dem no reach. But before then, I go do small prayer. I'll do small prayer, Epa. Epa, don't know. Happy Sunday. Epa, don't I greet you. Before then, make we respect our God. Everlasting King of Kings, we thank you. Jehovah Nissi, Jehovah Alpha, the King of Kings, the Lord of Lords. Father, with you all things are possible. Father, with you all things are done. Father, this moment, oh Lord God, I want to place it in your hands because I know whatsoever thing that is put in your hands is safe indeed. Father, let me be saved. Let this program be saved, PFM, oh Lord God. Father, I call upon you. I know that I'm a sinner, Lord. As a woman, oh Lord God, I sin every day, oh Lord God. Everything I do is a sin. But Father, because of your mercies and because of your kindness and your love, oh Lord God, when we beg for forgiveness, you kindly forgive us. Father, forgive me in any way that I've wronged you. Forgive me in any way me and my friends or anybody have wronged you, Lord, have mercy upon us. Father, this moment, oh Lord God, I call upon you, oh Lord God. I put this program onto your hands, oh Lord God, the program of PFM, the People Freedom Movement, oh Lord God. Father, we need movement, oh Lord God. That is what we are asking for. We need freedom, oh Lord God. That is what we are asking for. Father, we pray, oh Lord God, Baba, may your peace reign, oh Lord God. May your words, oh Lord God, come up on this freedom in the mighty name of Jesus Christ. Father, I call upon you, oh Lord God, and at this moment I use this privilege to commit the leader out of your hands. Comrade Eranomigho Edegbe. I commit him unto your hand, Baba. He is the one that is laying this foundation. Baba, you have started the foundation. He shall roof it by your name in the mighty name of Jesus Christ. Father, I pray, oh Lord God, this moment, oh Lord God, you said in your word in book Psalm 91, you said, "Those that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty." Baba, no evil arrow shall penetrate Eranomigho. No evil eye shall see Eranomigho in the mighty name of Jesus Christ. Father, every evil hand, so Lord God, that point against Eranomigho shall be cut off by your sword in the mighty name of Jesus. Every evil eyes, oh Lord God, that they use to see Eranomigho, whatsoever thing that is doing, every evil eye, Baba, that eye this moment, oh Lord God, I blind it, oh Lord God, in the mighty name of Jesus Christ. Every evil mouth, oh Lord God, that speak evil against Eranomigho shall be deaf and dumb in the mighty name of Jesus Christ. Father, every evil security, oh Lord God, that is monitoring Eranomigho, that don't want to sleep, Baba, that security, oh Lord God, shall fall asleep, oh Lord God, and shall never wake up in the mighty name of Jesus Christ. Father, this case, oh Lord God, I provide it unto your hands. We have started it, oh Lord God, and we must conquer in the mighty name of Jesus. Father, guide them. Guide Eranomigho and protect Eranomigho. Baba, I pray, oh Lord God, all People Freedom Movement members, Baba, I pray, Lord God, this movement shall never bring pieces in their life, shall bring peace in their life. Baba, this movement shall be positive result at the end in the mighty name of Jesus. Father, I believe on you, oh Lord God, and I know with you we shall conquer. Father, I call upon you, come and take absolute control. Be with us, oh Lord God. Fight at those who are trying to fight us. Destroy those who are trying to destroy physical and spiritually in the mighty name of Jesus Christ. Father, kill those who are planning death upon us in the mighty name of Jesus. Father, we are here for the truth, and truth shall we get in Jesus' mighty name that I pray. Amen. All my PFM member, I greet you now. Uwavoyi, Albert, if you no dey, abeg, my sister, abeg, make una dey share this video 'cause I want make Albert hear am. Albert, I want make you see am o. Epadomo, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Amen. Albert, This one na for you. First of all, make you first hear this music because you no get level. But before then, because you na see my brother. Na the spirit dey lead us dey go. Jehovah dey our side. I dey carry cutlass. Huh? Happy Sunday, Yare Osaze. Nothing do you. I don wear my shirt o. I don wear my shirt. The lion and the tiger. Epa, you too much. Nothing do you. Santa de Frank, they want to pull us down. You can never pull us down. Osa, Obaze, Fallout. We say no go die, we're all party, we go fight to the sky, sky. 6 feet below, dem go go. Where my PFM member? Gloria, good evening, sister, my beautiful lady. God bless you. Abbas, leave us, make we pass, because we no dey the same class. Because if your circle dey come, we dey jump am. You dey feel me? We no dey the same class. Obstacle come, we go jump and pass. Holy Ghost, come on, carry, carry, cutlass. Much, much kisses. Jehovah dey by our side. Lie, lie, we no go lie. Huh? Dem mama na say. Abbas, Abbas, if you get here now, make you dey hear me. You dey hear me? Because the ancestors, everybody dey vex. Everybody dey vex, Abbas. Happy Sunday, my beautiful sister. Happy Sunday. Na so dem dey criticize. Sit down dey analyze o. Olofofo can't stop our flow. From two solo, Osanobua dey by our side o. If you like, make you go babalawo. If you like, make you no dance to our demo. Our God don bless us, eh. As we dey swear dey kampe. Na who be you wey go block our way? I swear to God, you dey waste your time, eh. My God don bless. Huh? Na you na DJ too slow. Correct baby. Osaze. Na so. Gift. One love. One love. Na so, Albert. Albert, you with PFN no dey the same class at all. Albert. Make I pause this thing first. Pause am. Albert. Good evening. Good evening, my beautiful sister, my cute brothers dem. I greet all of una. Na me again, your na small lady. Small lady with four sides. You don't understand? I want you give small message to Albert. You understand, Albert? I don't know. I never talk about Albert since. Which I start the video here. I just say, man, because anybody wey dey against Eranomigho, automatically you dey against PFM. I mean, I be one of them. Look at it. PFM, we need freedom. I dey sample am. If I dey go work, na this one I come dey pull out. I dey use am dey enter my work. You dey feel me? Albert, get video wey I see wey you dey call about, dey talk about Eranomigho. I no wan just go there. I wan give you advice. You dey hear me, Albert? Because you with Eranomigho na no be type. Na no be type. Boof say me you dey one mansion. You dey mansion, light, you dey see light every day, constant light dey your house. You no dey suffer. If you come out, sun no dey beat you. Car wey you dey na AC dey blow you. So guy, men wey no get light, wey no get constant light, women wey no get constant light, dem dey vex. Dem dey vex. You dey hear me so? Dem dey vex. I wan give you this advice, Albert. Anytime again you make a bad video, if you know say you no go fit join the PFM movement, no call about PFM, anything or Eranomigho. You come call, you say Era. Before Migo join am, Guy, I go, I no know. My fair, my lock up first. Albert, I wan beg you because I reason you as my brother. You dey feel me? I take you as my brother, so reason me as your sister. You know why? People, men don dey vex. Men, many people dey vex. Me myself dey vex. You dey there, you dey inside light, light dey shine you dey because you get opportunity. You wan go dey wan dey use that level dey reason yourself say man you too bam. Guy, I dey tell you so. Anything PFM, abeg, make you delete yourself from am because if you continue, I hear am again say you call Ebate Ranomigo, I go personally call the gods upon you because you cannot stop the light of this movement. You can never stop it, Albert. You no go fit stop am o. I use God beg you, Albert. I no want you too young. You are very, very young boy. You understand? You get good future ahead of you. So if you no deviate from all these bad politicians, if you no deviate, you go follow them. You go follow them. So that one I just want it for you, Albert. I use God beg you. I no dey, no just try am again. If you just dey flex your life, na just dey flex, na your chance you just dey. Opportunity come but once. As you just get that opportunity now, just dey flex am. Dey flex am, all of them. Make you wait. Make you wait make the next election come. Then make we see that. Thank you. Make we see which voice rise pass. You dey hear me? You just come and dey do video. Your own na to dey speak that stupid of your stupid English. Who send you with your English? I no wan curse you, Albert, because if I open my mouth curse you, Albert, e go reach. You got here, Bono Albert. Also, we gbe lagogo. Ime emi we Albert. Don't call about Eranomigo again. Eranomigo, he need the best for his people. Eranomigo, he need the good, he need good future for his people. He wants light for his people. So my brothers and my sister, if you know say you want life, you know you need the best of your family at home. Abeg, make we join this movement. PFN na free. Dem no dey pay. Dem no dey pay, but na free. Me, I know say if na pastor don fall asleep, I tell una say me na miracle. Eh, bufo. People wey go just, e no space again, in fact. Pastor fake o, fake pastors o. If dem tell una say na so dem wan do something, dem wan see vision, all of una go dey run. This one na your opportunity now for you to grab your miracle. This one na your miracle if you no know. Miracle na be freedom. Freedom. Anything wey you want, dem go give you. Na be the freedom wey we dey talk of. I use God take beg una. Abeg, make we join hand together. Yan we Edo yakpita we azegbezeze maduna. Agboyin anakoko, anakoko agbeze ni baba na duna ni. Wagia so sioboku gbe na ya gbeze na. Wagia deba eri maga Eranomigo wala wogo imi imi wa. Eh? We need the best for our Edo land. I have my kids here. I no go come out, I go dey talk about Benin, bad things about Benin. No. This one at the time, you wey dey Europe for how many years? You get kids, you dey fear, you no want make your kids go house. If you go establish, people go vex nation, people dey vex. Eh? They fit dey against them. I no be fought before. Na here they born am. Okay, make go establish for una home, na go dey vex. Wetin dey make all these people dey vex? Na because of the corruption. Hard life. Eh? Albert. Eh? Albert, I use God beg you. Eh. I just use God beg you. They come beg me. I no know. I beg, I dey come back. Abeg, sorry o, my people. Na sorry, una see Albert. Party faithfuls. See am. From progressive. See as Albert, see how e dey flex. You see Albert? I can authoritatively tell you. Authoritatively. Me wey no go school sef, I go fit pronounce that word. The people that really want it. Oh, PFA brother, I believe you. The numbers are to succeed. They are in support of this occupy. See a guy, see a guy, see how you dey jubilate because you get free light. Dem no dey seize light for where you dey. US, they have contacted me. Osaze, no worry, if you like the t-shirt, come out now. Ah, me, I don collect my own. You wan remove my own from my body? Want to support you. See Albert. If If you leaving you selling all your property, as young as you are, you don get property. See, for 30 days, I will do it. Thank you very much for those that have been calling. Thank you very much for those that have been threatening. I've been receiving series of threat messages. I've been receiving series of calls from a particular faction of Edo State politics. So my brother, no need to talk much. You see am, person wey dey inside AC, AC dey, e get opportunity na. Dem dey eat our money, e dey inside AC, dey talk. I will join hand and support Obaseki. How you no go support Obaseki? How you no go support am? When be say me na him dey feed you. Why you no go support Obaseki, Albert? Albert, you dey inside where light dey, AC dey blow you. Then you carry that your stupid mouth, you wan dey talk, wan dey dey against person wey wan give you family, he wan give you people life. Albert, Albert, people dey vex. You fit reason me o, you fit reason am. Maybe if you see the video, you fit say, "Man, who be this Oshere?" I don tell you my own. Na the way I fit say talk, now I dey tell you so. If you want me rub mind together, we rub mind together. And the mind wey we wan rub together, no dey call Eranomigho name again. If you dey do video, just you free. More na dey eat. Ah, na to dey Oshomole don do you. So tey he carry him boy, 'cause he na apprentice he be to Oshomole. He put Oshomole na him put Obaseki for there. Anything wey you tell Obaseki, na Obaseki dey do. So if you want dey jubilate, dey jubilate, dey talk, no talk about anything concerning Eranomigho again. Because if you do so, my brother, I go put you for prayer. Make you start to see ancestors for your dream. So now make I wan just peace, I no wan curse. Na wetin the spirit just tell me be that. I wan just advise you, guy, just lock up. Dey eat your money when you dey eat with the governor. Eat am. You are free to eat any money. Dey eat, then you wait. Except maybe you deviate o. You deviate, Albert. If you no deviate, e go over you. If you no deviate, e go over you, Albert. Marco Pants, Marco, Mama. Albert from come out. Albert, no mind Albert, Albert no get level. But I wan first, my own lock up first, because if he try am again, I will tell am say, man, I get foresight, pass am well well. Albert no reach. Because people dey vex. The gods all dey vex. The gods dey vex. If you like me, not responsible. That one concern Albert, eh? Albert. So when me not call about our comrade again. Eranomigho. Eranomigho wey be say you no see name, Eranomigho. Benin go dey pluck am money. Dey pluck am, e go invest. Come, if na make that man, Eranomigho, this PFM really come to pass, my brother, I dey tell you, things go change for Benin. As I sit there now, I never get money o, but I get kids here. They go grow up tomorrow. They go get friends. I no fit tell my pikin say no come house o, I dey fear. No. Where the free movement? Where the peace? No peace, no unity, no love, nothing. Because of hardship, I know wetin guys dey pass through for Nigeria. Na Benin dem for born me, na be there I for grow. I know how e dey be. I know my people. I know everything. So na make I dey full support. I wear am yesterday. I go Paris, go collect this T-shirt. I tell person me I dey come. I even carry muta. They give me muta for train yesterday. Me and my friend. Oh God, 100 euro. Now they give me. Make I pay. You understand? I go collect am because I need am. I want to see. I need am. The thing don too much. They don too flex us. They don flex us tire. Ah, they don flex us tire now. See the way they do one boy for Lagos. My brother, I get some kind thing wey you go dey see, eh? If you dey see am, your heart no go settle again. I no want to see all this kind video. I no need am. Just put the boy tire, put am for him neck. They wan burn am. Wetin? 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 Abeg, e, Albert no get level. Albert na small. I know say na small boy, but e based on say e don dey chop money, na him na big man now. E don chop, e dey chop money na, don get as e even dey say I can sell one of my properties. Just imagine that kind of age. Na una own don finish. I no get that level again for Nigeria. Don finish. E don finish. Where this video when I see that time? Oh God. Where this? People go don even, people don see am because they put am for this thing. The thing, when I see am, my heart. I no know, e get some kind video when I go see, my heart, I no dey settle again. Make Nigeria people, una stop this thing. Eh? Una stop this thing, abeg. People, the real people there, the real thief dey house. Dey flex theirself, na dey kill poor people. Na dey kill poor people. Why? Why? Sweetheart. Ah, see am. Oh God, see am, this guy. See this guy, my brother. Eh? See this guy. See this guy. My brother, see. Oh, this boy na 19 years old. God Almighty, God Almighty, the King of Kings, the Lord of Lords, the I am that I am, oh God. God have mercy on me. I just sit down there. As I just sit down there, I just, as I sit down for that ambush, I dey wait for people wey dey hawk bread. Bread wey dey pass, oh, people wey dey just dey carry bread for head dey pass. I want, because of food, because of food, hungry. Because of hungry. I don come this Lagos, don reach go na 6 months. Yeah. Carry them go, I will carry the bread go Mero. When I carry the bread go Mero, bread, only bread, only bread. I no go do the person anything. I never start the business anywhere. But I just wan start am today. I never start the business anywhere. Brother, eh, this guy, many of una don even see am. This guy, 19 years old boy. He even say na bread he want to start. Then he go dey kidnap people. He wan get connection first. He go come dey kidnap people. Brother, who dey buy human being head for Nigeria? Mo talk true. Who dem dey sell the head for? No be na politicians. Politicians, wetin dey make dem dey buy the head? Make I give una small gist. Dem go buy this head, na dey make am una wey be youth, una no dey talk. Dem go buy am go dey use am do sacrifice. Dem do sacrifice, na spirit, dem go weak una spirit. Na spirit no go move again. Anything dem talk na yes sir, yes sir. Na all these people dey do. Well, who dem dey sell am for? Who dey buy human being head for Nigeria? Politicians. Politicians now dey kill our young young boys because of hardship. This one na make these days the governor, the leader of Nigeria. Now this one dey make us believe say we poor. We are made to be poor. Why they are made to be rich? Anything they tell you, you say yes sir. You dey find connection. Find connection. Want to dey kill person, dey slaughter person head, dey sell am. Who dey buy am? Who dey buy am? You think say na this small boy na him dey buy am? Na him dey buy am. He wan get connection. Who dey buy am? Na the politicians, my brother. Una wise up. All these politicians, because my own spirit, they cannot dull my spirit. Because you don't know the kind of spirit that is using me. Me, I don't know the kind of spirit that is using you. Eh? Na politicians na dey buy am. I use God take beg una, my brother, my sister, my PFM member, I greet all of una. Make we join hand together. See about wetin be the Emmanuel Agbogun. E dey na Nigeria, dey na Benin there dey. Many of una wey wan see join, contact am. Enter e Facebook, contact am, e go give you number, no even dey hide am. Make we join hand together, make we take remove all this evil, evil politicians. Evil, they are evil. Evil. I no know where they for come. Eh? I wan just chop, I wan chop only my pocket. Me, I just dey chop only their family with their own, na they all dey think of. Then this man wey dey Jama, Eddie, I no even dey say, abeg, na see Eddie for Facebook. You don see, I never see am, eh? Eh? Eddie, he say, me Eddie, you, Eddie, if you know say you get mind, come France. If you mind up, guy, come France. Come France, come. You come France, make you know the kind of, I no know, sha. Come France. Say make dem dey carry your people, make dem dey carry dem go house. Go join that the person dem come carry comot now, carry go house. Eh? E don see small life here. How you say make that person go dey do? No be thief you go go join. Eh? Omila, you wey be Omila wey still dey Nigeria. You dey Edo State. You be Omila, no be a day job, my brother. Eh? After you don kpoli, kpoli, you don kpoli tire. You come dey reason far. It's a poverty matter, oh. You come dey reason far. You come dey reason things, say, man, anyhow, even though say they kill, they poof me, no level. I want do Omila, bros. Brother, I dey beg you. Quit, make you join. This one na opportunity now for you to change your life. Change your life. It's not too dey late to say, God, forgive me my sin. I want to live a new life. And this new life, na be this movement. Join. Join movement. Who is this? Join the movement o. Abeg, excuse me. Hello? Hello? Ah, bros, I greet you. My brother, join this PFM. PFM one love, bros. I believe you. Eran amigo, you are blessed and your family. Ah, bros, you got it. They already, he is blessed. Everybody know that. Eran amigo is blessed, so Albert cannot change it. Albert, you too small. Albert, you too small. The gods don dey vex if you no know Albert. The gods dey vex. Albert. Albert, you with Eran amigo na type. Albert, where for you reason you say you local finish, eh? Now when you call Eddie, when they make a video, when that one just say, now if you see the way that guy dey pull crowd that day, you dey holler, they vibrate, they vibrate the earthquake. Local boy, local man, with the head like kangaroo, local. Say wan dey carry our people, wan carry our guests, wan carry them dey go house. Eddie Murphy. Eddie Murphy wey go, wey strap your own brother wife, your own brother wife, he strap am. I get the video, I get am, save am for my this thing. With the way, see the word wey dey talk. Eri mi yen wa u pwe pwe pwe. Locality wear you agbada. Locality wear you agbada. If you know say you get mind, Eddie, come France. Come France now. Tell them say you dey come France, you wan come sign paper. Come France. If you no enter prison, if you no enter prison, if you no enter prison, foolish man, Ozuo, Uhuki. Ishan people go say, oh, Uhuki, oh, Ohuwa, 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 Eddie, Ohuwa, Ohuwa, Uhuki, Ojabi, Yana Muria, Amueria. They spoil you. Me fun, fun, be like fool, Ozuo. Idiot. My people, abeg, mo na join, mo join. See my t-shirt here, I dey sample am. You see am? I dey sample am. Eddie is a man. Eddie is a man, pa o. Eddie is a man, but he no get sense. He no get sense. Eddie no get sense o. No get sense. E be like person wey just, maybe na the ghost wey, you know say, because that thing na forbidden thing, fuck your brother wife. Na that spirit dey use am. E don become in death, they dey use am. There's the man na fool Ozuo. E don become Uhuki. Abeg, my brother, my sister, mo join, mo join PFM. Eh? Abeg, I dey beg. Me dey beg una because me need freedom for my own. Me, I no know about you, whether you don ready to receive your freedom, whether you wan join the lane of freedom, I don't know. Osaze, t-shirt, if you wan receive your t-shirt, no be me there, I no get am for here o. I go give you the contact if you need am. You go collect your t-shirt if you want am. Because e be like say the t-shirt, and people confirm am for me, the t-shirt, bam. This is lion. No, this is with tiger and the lion. You see am? It makes sense now. E no easy o, my brother. This one na speed train. If anybody wey wan enter, they go remove the head. How I go here? How I, so you have to join the movie train now. Join. Sister Purity, we go. No worry. If you need am, just contact. Write me for messenger. I go give you the number. You go collect am. You understand? Mo na see try, mo na dey. You can change your life, my sister, my brother. You too go fit, you fit change life. You fit see make people for Nigeria. There many people dey. Light no dey make them know wetin dey happen. No light. How they want to see wetin dey happen? Wetin dey even a paranomigo? How they want to see? Na even few of them. Na make Malo Agbogu is there. Malo Agbogu dey dey preach. You see the preach for there. That guy is trying. My brother, God go bless you. Emmanuel Agbogu, God go bless you. No evil eye shall penetrate your life. Remove fear. I know say that guy no dey fear. Na im make am many people dey. They just still dey fear. Remove fear from your mind. Remove that spirit of fear. How can you be afraid of a human being like a mortal like you? How can you be afraid? It's time for you to wake up, guys. Wake up for your slumber. Wake up. Remove that. Tell God that the spirit of fear inside me, I cast it. Cast it by fire, by thunder. And that spirit will flee away from you. I'm telling you, my brother. You don't have to be afraid. Don't afraid of man. Don't afraid of woman. This is your land. Nigeria is our land. We have the right to say what we want. We have the right, not them. They are too old to be ruling us. They are too old. What is all this? They don too old. Make una retire, una no wan retire. Change things, una no wan change things. Na everything dey flex money, you go dey dig money, dey put for where? Wetin dey happen, brother? Wetin? Wetin dey happen? You don't need to be afraid of any man, my brother and sister. Don't be afraid. Come out and say the truth. And only the truth can set you free, I'm telling you. When you are ready to claim, to tell God that I need the spirit of truth in my life, you will see your life will change. Physical and spiritual, God will be fighting for you. You will just be sleeping like a baby in your room. You don't need to be afraid of all these politicians. They are nobody. They are mortals like you. They are mortals. Don't be afraid. Stand up. The Igbos join Kanu. Nnamdi Kanu, join him. Stop criticizing him. Join your brother. He's there to fight for you. Join him. And that is why I'm still calling for the Benin. Benin, Ishan. Join Ishan, Urhobo, anybody. Benin, Delta State. Benin, Bende, Bende, abeg. Make una come out. Make una no dey fear again. Eh? Spirit of fear just wear una cloth. Una dey fear say make una dey shiver say make una talk truth or dey. Wetin, wait, no dey fear. The day when you go accept the spirit of fear, eh? Na that day you receive miracle. You go see the thing. The day, the first live, first video wey I make, when Eddie Murphy make a video. Make I use myself as an example. When Eddie Murphy dey make video, the way dey talk of say, na so if the person do, na so winch go fly, go meet the person go dey beat am. I no dey hear the video wey dey talk. But when he insulted the Amigo, I came out. Who be am? You dey craze. Which winch you chop? Before you chop the winch, people never chop before you come there. Who are you? Be afraid of a mortal like me. You were created the same like me. I should be afraid of you. You are a fool. Eddie Murphy or anybody, anybody. I don't want to curse Albert yet. I don't want it. I just want to tell Albert to change. Stop calling Eranomigho's name. Don't, if you want to make any video, you can make any video you want, but stop calling his name. Don't call his name again. Because if I hear anything about Eranomigho again from you, Albert, I will change package for you. I will change am for your hand. I will change am. Una all don too much. My fellow youth, abeg, make una rise up. Rise up, guy. You wey dey Nigeria, wey be say make you be Omila, you be Omila na because of the government, the bad government, na make you be Omila. You no suppose to be Omila. Omila no be God create you to be. Change now. This one na your opportunity to change. Join this movement, PFM. Join PFM. I dey beg you, bros, because I too love una. I too love una, sister, brother. I love una. Make una love me the way I take love una. Who vex don help? Who dey kill each other? Who e don help? Nothing. They always dey destroy. They worsen everything. Make we show love to each other. Eh? Rub my back, make I rub your back. Make we join our Epa Eranomigho. That man is there. He's not there to fight for his own pocket o. He's there to bring out good things wey God created for our land. There's one thing you have to know. God bless Africa. God bless us. But we don't know. The politician don't want you to know. Sometimes when you sleep and wake up, you'll be asking yourself, "God, where am I created? God, why did you create me? Why my mama born me?" My brother, your God create you before, say make you come see the good things wey He create for earth. Na because of your bad leader, your fake leader, na dey make you dey regret am. And I'm telling you today, claim the freedom and the spirit of freedom. Claim it in your life, and you will see your life will never remain the same. Your life will never remain the same. Abeg, I dey beg una. Abeg. Time don reach wey we go take tell this government say make dem pack their load. The money wey dem don chop don reach. Money wey dem chop, e don reach o. The money wey dem don chop don reach, abeg. Ah ah. Ah, wetin be all this one? You go chop this thing, chop. Na chop, chop, chop. Una no dey tire. Una no dey tire. Une bouteille bleue qui rappelle sa fraîcheur. Abeg. God is always dey bless you, mommy. God bless you too, Epa. God bless you. I love you guys. I love you guys. Epa Eranomigho. I greet you o, Epa. I really appreciate everything. If you people no appreciate am, me, Mercy, I appreciate you, Epa. Abeg, make you continue o. God go strengthen you. God go strengthen you. No evil eye go know you, Eranomigho. I just dey tell you now, oh ha. No evil eye go know you. No evil eye go locate you. You go dey prosper, dey go. You don start the foundation and you must prove am in Jesus' name. This movement, PFM, e must grow. Africa na our land. We no get wetin Europe. Europe, dem dey try their own. Dem dey try. This place wey we dey so, we get money pass dem. Wey dem dey feed us, dey do everything. We get money pass dem. But na we dey suffer pass. Bros, think twice. Be wise. Be wise. Africa na our land. Okay? So me, I wan leave una guys now. I love you guys. May God bless you. PFM member, I love you o. I love una. I never too know una like that. Na from Facebook, Messenger, WhatsApp, na there we for see dey talk sometime. God go bless all of una o, wey dey support our Epa. You support Epa, you are still supporting yourself, supporting your family. No be only Epa you dey support. Join this movement. It's for you to make your family to be free, to make them to know that they have rights. What they have right to say what they want. They have the right. Okay? So I love you guys. God bless you. Remember, Africa na number one. Oyibo don dey talk am na. Africa na the promised land. Our Epa Eranomigho, that man is there. He's not there to fight for his own pocket o. He's there to bring out good things wey God created for our land. There's one thing you have to know. God bless Africa. God bless us. But we don't know. The politician don't want you to know. Sometimes when you sleep and wake up, you'll be asking yourself, "God, where am I created? God, why did you create me? Why my mama born me?" My brother, your God create you before, say make you come see the good things wey he create for earth. Na because of your bad leader, your fake leader, na dey make you dey regret am. And I'm telling you today, claim the freedom and the spirit of freedom. Claim it in your life, and you will see your life will never remain the same. Your life will never remain the same. Abeg, I dey beg una. Abeg. Time don reach wey we go take tell this government say make dem pack their load. The money wey dem don chop don reach. Money wey dem chop, e don reach o. Money wey dem don chop don reach, abeg. Ah ah. Ah, wetin be all this one? You chop this thing, chop. Na chop, chop, chop. Una no dey tire. Una no dey tire. Une bouteille bleue qui rappelle sa fraîcheur. Abeg. God is always dey bless you, mommy. God bless you too, Epa. God bless you. I love you guys. I love you guys. Epa Eranomigho, I greet you o, Epa. I really appreciate everything. If you people no appreciate am, me, Mercy, I appreciate you, Epa. Abeg, make you continue o. God go strengthen you. God go strengthen you. No evil eye go know you, Eranomigho. I just dey tell you now, oh ha. No evil eye go know you. No evil eye go locate you. You go dey prosper, dey go. You don start the foundation and you must prove am in Jesus' name. This movement, PFM, e must grow. Africa na our land. We no get wetin Europe. Europe, dem dey try their own. Dem dey try. This place wey we dey so, we get money pass dem. Wey dem dey feed us, dey do everything. We get money pass dem. But na we dey suffer pass. Bros, think twice. Be wise. Be wise. Africa na our land. Okay? So me, I wan leave una guys now. I love you guys. May God bless you. PFM member, I love you o. I love una. I never too know una like that. Na from Facebook, Messenger, WhatsApp, na there we for see dey talk sometime. God go bless all of una o, wey dey support our epa. You support epa, you are still supporting yourself, supporting your family. No be only epa you dey support. Join this movement. It's for you to make your family to be free, to make them to know that they have rights, what they have, but e no get sense. E no get sense. Eddie no get sense o. E no get sense. E be like person wey just, maybe na the ghost wey, you know say, because that thing na forbidden thing, fuck your brother wife. Na that spirit dey use am. E don become in death, they dey use am. The man na fool Oswald. E don become Uki. Abeg, my brother, my sister, mo join PFM. Eh? Abeg, I dey beg. Me dey beg una because me need freedom for my own. Me, I no know about you, whether you don ready to receive your freedom, whether you wan join the lane of freedom, I don't know. Osaze, t-shirt, if you wan receive your t-shirt, no be me there, I no get am for here o. I go give you the contact if you need am. You go collect your t-shirt if you want am. Because e be like say the t-shirt, and people confirm am for me, the t-shirt, bam. This is lion. No, this is with tiger and the lion. You see am? It makes sense now. E no easy o, my brother. This one na speed train. If anybody wey wan enter, they go remove the head. How I go again? How I, so you have to join the movie train now. Join. Sister Purity, we go. No worry. If you need am, just contact. Write me for messenger. I go give you the number. You go collect am. You understand? Mo na see try, mo na dey. You can change your life, my sister, my brother. You too go fit, you fit change life. You fit see make people for Nigeria. There many people dey. Light no dey make them know wetin dey happen. No light. How dem wan take dey see wetin dey happen? Wetin dey even paranormal? How dem wan take dey see? Na even fear of them. Na make Malo Agbogu is there. Malo Agbogu dey dey preach. You see the preach for there. That guy is trying. My brother, God go bless you. Emmanuel Agbogu, God go bless you. No evil eye shall penetrate your life. Remove fear. I know say that guy no dey fear. Na im make am many people dey. They just dey fear. Remove fear from your mind. Remove that spirit of fear. How can you be afraid of a human being like a mortal like you? How can you be afraid? It's time for you to wake up, guys. Wake up for your slumber. Wake up. Remove that. Tell God that the spirit of fear inside me, I cast it. Cast it by fire, by thunder. And that spirit will flee away from you. I'm telling you, my brother. You don't have to be afraid. Don't afraid of man. Don't afraid of woman. This is your land. Nigeria is our land. We have the right to say what we want. We have the right, not them. They are too old to be ruling us. They are too old. What is all this? They don too old. Mona retire, na no wan retire. Change this, na no wan change this. Na you say they dey flex money, you go dey dig money, dey put for where? Wetin dey happen, brother? Wetin? Wetin dey happen? You don't need to be afraid of any man, my brother and sister. Don't be afraid. Come out and say the truth, young boys, because of hardship. This one dey make these days the governor, the leader of Nigeria. Now this one dey make us believe say we poor. We are made to be poor. Why they are made to be rich? Anything they tell you, you say yes, sir. You dey find connection. Find connection. Want to they kill person, they slaughter person head, they sell am. Who dey buy am? Who dey buy am? You think say na this small boy, na him dey buy am. Na him dey buy am. He wan get connection. Who dey buy am? Na the politicians, my brother. Una wise up. All these politicians, because my own spirit, they cannot do my spirit. Because you don't know the kind of spirit that is using me. Me, I don't know the kind of spirit that is using you. Eh? Na politicians na dey buy am. I use God take beg una, my brother, my sister, my PFM member, I greet all of una. More we join hand together. See about wetin be the Emmanuel Agbogun. E dey na Nigeria, dey na Benin there dey. Many of una wey wan see join, contact am. Enter e Facebook, contact am, e go give you number, no even dey hide am. More we join hand together, more we take remove all this evil, evil politicians. Evil, they are evil. Evil. I no know where they for come. Eh? I wan just chop, I wan chop only my pocket. Me, I just dey chop only their family with their own, na they all dey think of. Then this man wey dey Jama, Eddie, I never dey say, abeg, na see Eddie for Facebook. You don see, I never see am, eh? Eh? Eddie, he say, me Eddie, you, Eddie, if you know say you get mind, come France. If you mind up, guy, come France. Come France, come. Your come France, make you know the kind of, I no know, sha. Come France. Say make dem dey carry your people, make dem dey carry dem go house. Go join that the person wey dem come carry comot now, carry go house. Eh? E don see small life here. How you say make that person go dey do? No be thief you go go join? Eh? Omila, you wey be Omila wey still dey Nigeria, you dey Edo State. You be Omila, no be a day job, my brother. Eh? After you don kpoli kpoli, you don kpoli tire, you come dey reason far. Inside poverty matter o, you come dey reason far. You come dey reason things say, man, anyhow, even though say they kill, they poof me, no level. I wan do Omila, bros, brother, I dey beg you. Quit, make you join. This one na opportunity now for you to change your life. Change your life. It's not too dey late to say, God, forgive me my sin. I want to live a new life. And this new life, na be this movement. Join. Join movement. Who is this? Join the movement, oh. Abeg, excuse me. Hello? Hello? Ah, bros, I greet you. My brother, join this PFM. PFM, 'cause he na apprentice he be to Oshiomhole. He put Oshiomhole na he put Obaseki for there. Anything wey tell Obaseki, na Obaseki dey do. So if you want the jubilee, the jubilee, dey talk, no talk about anything concerning Oranmiyan again. Because if you do so, my brother, I go put you for prayer. Make you start to see ancestors for your dream. So now make I wan just peace. I no wan curse. Na wetin the spirit just tell me be that. I wan just advise you, guy, just lock up. Dey eat your money wey you dey eat with the governor. Eat am. You are free to eat any money. Dey eat. Then you wait. Except maybe you deviate o. You deviate about. If you no deviate, e go over you. If you no deviate, e go over you about. Marco Pants, Marco, Mama. Albert from come out. Albert, no mind Albert, Albert no get level. But I wan first, my own lock up first, because if you try am again, I will tell am say, man, I get foresight, pass am well well. Albert no reach. Because people dey vex. The gods all dey vex. The gods dey vex. If you like me not responsible, that one concern Albert, eh? Albert. So let me not call about our comrade again. Eranomigho. Eranomigho wey be say you no see name, Eranomigho. Benin go dey pluck am money, dey pluck am, e go invest come, if na make that man, Eranomigho, this PFM really come to pass, my brother, I dey tell you, things go change for Benin. As I sit there now, I never get money o, but I get kids here. They go grow up tomorrow. They go get friends. I no fit tell my pikin say no come house o, I dey fear. No. Where the free movement? Where the peace? No peace, no unity, no love, nothing. Because of hardship, I know wetin guys dey pass through for Nigeria. Na Benin dem for born me, na Benin I for grow. I know how e dey be. I know my people. I know everything. So na make I dey full support. I wear am yesterday. I go Paris go collect this T-shirt. I tell person me I dey come. I even carry muta. They give me muta for train yesterday. Me and my friend, oh God, 100 euro. Na they give me. Make I pay. You understand? I go collect am because I need am. I want to see. I need am. The thing don too much. They don too flex us. They don flex us tire. Ah, they don flex us tire now. See the way they do one boy for Lagos. My brother, I get some kind thing wey you go dey see, eh? If you dey see am, your heart no go settle again. I no want to see all this kind video. I no need am. Just put the boy tire, put am for him neck. They wan burn am. Wetin? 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 Abeg, e Albert no get level. Melagbogu dey preach. You see the preach for there. That guy is trying. My brother, God go bless you. Emmanuel Agbogu, God go bless you. No evil eye shall penetrate your life. Remove fear. I know say that guy no dey fear. Na im make am many people dey. They just still dey fear. Remove fear from your mind. Remove that spirit of fear. How can you be afraid of a human being like a mortal like you? How can you be afraid? It's time for you to wake up, guys. Wake up for your slumber. Wake up. Remove that. Thank God that the spirit of fear inside me, I cast it. Cast it by fire, by thunder. And that spirit will flee away from you. I'm telling you, my brother. You don't have to be afraid. Don't afraid of man. Don't afraid of woman. This is your land. Nigeria is our land. We have the right to say what we want. We have the right, not them. They are too old to be ruling us. They are too old. What is all this? They don too old. Una retire, una no wan retire. Change this, una no wan change this. Na just dey flex money, you go dey dig money, dey put for where? Wetin dey happen, brother? Wetin? Wetin dey happen? You don't need to be afraid of any man, my brother and sister. Don't be afraid. Come out and say the truth. And only the truth can set you free, I'm telling you. When you are ready to claim, to tell God that I need the spirit of truth in my life, you will see your life will change. Physical and spiritual, God will be fighting for you. You will just be sleeping like a baby in your room. You don't need to be afraid of all these politicians. They are nobody. They are mortals like you. They are mortals. Don't be afraid. Stand up. The Igbos join Kanu. Nnamdi Kanu, join him. Stop criticizing him. Join your brother. He's there to fight for you. Join him. And that is why I'm still calling for the Benin. Benin, Ishan. Join Ishan, Urhobo, anybody. Benin, Delta State. Benin, Bende, Bende, abeg. Una come out. Una no dey fear again. Eh? Spirit of fear just wear una cloth. Una dey fear say men, una dey shiver say men if una talk truth or dey. Wetin, no dey fear. The day when you go accept the spirit of fear, eh? Na that day you receive miracle. You go see the thing. The day, the first time, first video when I made, when Eddie Murphy make a video, may I use myself as an example. When Eddie Murphy dey make video, the way they talk of say, na so if the person do, na so winch go fly, go meet the person go dey beat am. I no dey hear the video when they talk. But when he insulted the Amigo, I came out. Who be am? You dey craze. Which winch you chop? Before you chop the winch, people never chop before you come there. Who are you? Be afraid of a mortal like me. You were created the same like me. I should be afraid of you. You are a fool. Eddie Murphy or anybody, anybody. I don't want to curse Albert yet. I don't want it. I just want to tell Albert to change. Stop calling Eranomigho's name. Don't, if you want to make any video, you can make any video. I put am for this thing. This thing, when I see am, my heart. I don't know, e get some kind of video when I go see my heart, I no dey settle again. Make Nigeria people, una stop this thing. Eh? Una stop this thing, I beg. People, the real people there, the real thief dey house. They flex themselves now, they kill poor people. Now they kill poor people. Why? Why? Sweetheart. Ah, see am. Oh God, see am, this guy. See this guy, my brother. See this guy. See this guy. My brother, see. Oh, this boy na 19 years old. God, God Almighty, God Almighty, the King of Kings, the Lord of Lords, the I am that I am, oh God. God have mercy on me. I just sit down there. As I just sit down there, I just. As I sit down for that bush, I dey wait for people wey dey hawk bread. Bread wey dey pass, oh, people wey dey just dey carry bread for head dey pass. I want, because of food, because of food, hungry. Because of hungry. I don come this Lagos, don go na 6 months. Yeah. Carry them go, I will carry the bread. Go Mero. When I carry the bread, go Mero. Bread, only bread, only bread. I no go do the person anything. I never start the business anywhere. But I just want start am today. I never start the business anywhere. Brother, this guy, many of una don even see am. This guy, 19 years old boy. He even say na bread he want to start. Then he go dey kidnap people. He wan get connection first. He go come dey kidnap people. Brother, who dey buy human being head for Nigeria? Mo talk true. Who dem dey sell the head for? No be na politicians. Politicians, wetin dey make dem dey buy the head? Make I give una small gist. Dem go buy this head, na dey make am una wey be youth, una no dey talk. Dem go buy am go dey use am do sacrifice. Dem do sacrifice, na spirit, dem go weak una spirit. Na spirit no go move again. Anything dem talk na yes sir, yes sir. Na all these people dey do. Well, who dem dey sell am for? Who dey buy human being head for Nigeria? Politicians. Politicians now dey kill our young young boys because of hardship. This one dey make these days the governor, the leader of Nigeria. Now this one dey make us believe say we poor. We are That's we are made to be poor. Why they are made to be rich? Anything they tell you, you say yes, sir. You dey find connection. Find connection. Want to dey kill person, dey slaughter person head, dey sell am. Who dey buy am? Who dey buy am? Abi you think say na this small boy na him dey buy am? Dey flex your life. Na just dey flex. Na your chance you just dey. Opportunity come but once. As you just get that opportunity now, just dey flex am. Dey flex am. All of them. Make you wait. Make you wait. Make the next election come. Then make we see that. Thank you. Make we see which voice rise pass. You dey hear me? You just come and dey do video. Your own na to dey speak that stupid of your stupid English. Who send you with your English? I no wan curse you, Albert, because if I open my mouth curse you, Albert, e go reach. You got here, born Albert. Also, we gbe lagogo. Ime emi we Albert. Don't call about Eranomigho again. Eranomigho, he need the best for his people. Eranomigho, he need good future for his people. He wants light for his people. So my brothers and my sister, if you know say you want life, you know you need the best of your family at home. I beg, make we join this movement. PFN na free. Dem no dey pay. Dem no dey pay, but na free. Me, I know say if na pastor don fall asleep, dem tell una say me na miracle. Eh, bufo. People wey go just, e no space again, in fact. Pastor fake o, fake pastors o. If dem tell una say na so dem wan do something, dem wan see vision, all of una go dey run. This one na your opportunity now for you to grab your miracle. This one na your miracle if you no know. Miracle na be freedom. Freedom. Anything wey you want, dem go give you. Na be the freedom wey we dey talk of. I use God take beg una. I beg. Make we join hand together. Ya we Edo ya pita we ezegbe maduna. Agboye na koko, ana koko agbeze ni baba na duna ni. Wa gia so si oboku gbe na ya gbeze na. Wa gia de ba eri ma ga Eranomigho wa la wogo imi wa. Eh? We need the best for our Edo land. I have my kids here. I no go come out and go dey talk about Benin, bad things about Benin. No. This one at the time, you wey dey Europe for how many years? You get kids, you dey fear, you no wan make your kids go house. If you go establish, people go vex nation, people dey vex. Eh? They fit dey against that. I no be fought before. Na here they born am. Okay, make go establish for una home, na go dey vex. Wetin dey make all these people dey vex? Na because of the corruption. Hard life. Eh? Albert. Eh? Albert, I use God beg you. Eh. I just use God beg you. Dey come beg me. I no know. I beg, I dey come back. Abeg, sorry. My first video when I made, when Eddie Murphy make a video, may I use myself as an example. When Eddie Murphy dey make video, they always dey talk of say, na so if the person do, na so winch go fly, go meet the person go dey beat am. I no dey hear the video wey dey talk. But when he insulted Eranomigho, I came out. Who be am? You dey craze. Which winch you chop? Before you chop the winch, people never chop before you come there. Who are you? Be afraid of a mortal like me. You were created the same like me. I should be afraid of you. You are a fool. Eddie Murphy or anybody, anybody. I don't want to curse Albert yet. I don't want it. I just want to tell Albert to change. Stop calling Eranomigho's name. Don't, if you want to make any video, you can make any video you want, but stop calling his name. Don't call his name again. Because if I hear anything about Eranomigho again from you, Albert, I will change package for you. I will change am for your hand. I will change am. Una all don too much. My fellow youth, abeg, una rise up. Rise up, guy. You wey dey Nigeria, wey be say me you be Omila, you be Omila na because of the government, the bad government, na make you be Omila. You no suppose to be Omila. Omila no be God create you to be. Change now. This one na your opportunity to change. Join this movement, PFM. Join PFM. I dey beg you, bros, because I too love una. I too love una, sister, brother. I love una. Una love me the way I take love una. Who vex don help? Who dey kill each other? Who e don help? Nothing. They always dey destroy. They worsen everything. Make we show love to each other. Eh? Rub my back, make I rub your back. Make we join our Epa Eranomigho. That man is there. He's not there to fight for his own pocket o. He's there to bring out good things wey God created for our land. There's one thing you have to know. God bless Africa. God bless us. But we don't know. The politician don't want you to know. Sometimes when you sleep and wake up, you'll be asking yourself, "God, where am I created? God, why did you create me? Why my mama born me?" My brother, your God create you before, say make you come see the good things wey he create for earth. Na because of your bad leader, your fake leader, na dey make you dey regret am. And I'm telling you today, claim the freedom and the spirit of freedom. Claim it in your life, and you will see your life will never remain the same. Your life will never remain the same. Abeg, I dey beg una. Abeg. Time don reach wey we go take tell this government say make dem pack their load. The money wey dem don chop don reach. Money wey dem chop, e don reach o. The money wey dem don chop don reach, abeg. Ah ah. Ah, wetin be all this one? You chop this thing, brother. Una wise up. All these politicians, because my own spirit, they cannot do my spirit. Because you don't know the kind of spirit that is using me. Me, I don't know the kind of spirit that is using you. Eh? Na politicians na dey buy am. I use God take beg una, my brother, my sister, my PFM member, I greet all of una. Make we join hand together. See about wetin be the Emmanuel Agbogun. E dey na Nigeria, e dey na Benin there dey. Many of una wey wan see join, contact am. Enter e Facebook, contact am, e go give you number, no even dey hide am. Make we join hand together, make we take remove all this evil, evil politicians. Evil, they are evil. Evil. I no know where they for come. Eh? I wan just chop, I wan chop, only my pocket, me, I just dey chop, only their family with their own, na they all dey think of. Then this man wey dey Jama, Eddie, I no even dey say, abeg, na see Eddie for Facebook. You don see it, I never see am, eh? Eh? Eddie, he say, me Eddie, Eddie, if you know say you get mind, come France. If you mind up, guy, come France. Come France, come. You come France, make you know the kind of, I no know, sha. Come France. Say make dem dey carry your people, make dem dey carry dem go house. Go join that, the person dem come carry comot now, carry go house. Eh? E don see small life here. How you say make that person go dey do? No be thief you go go join? Eh? Omila, you wey be Omila wey still dey Nigeria. You dey Edo State. You be Omila, no be day job, my brother. Eh? After you don kpoli, kpoli, you don kpoli tire. You come dey reason far. Inside poverty matter o. You come dey reason far. You come dey reason things say, man, anyhow, even though say they kill, they poof me, no level. I wan do Omila, bros. Brother, I dey beg you. Quit, make you join. This one na opportunity now for you to change your life. Change your life. It's not too dey late to say, "God, forgive me my sin. I want to live a new life." And this new life, na that be this movement. Join. Join movement. Who is this? Join the movement, oh. Abeg, excuse me. Hello? Hello? Ah, bros, I greet you. My brother, join this PFM. PFM One Love, bros, I believe you. Eran amigo, you are blessed and your family. Ah, bros, you got it. For another person. They already, is blessed. Everybody know that. Bread. Eran amigo is blessed, so Albert cannot change it. Albert, you too small. Albert, you too small. The gods don dey vex if you no know Albert. The gods dey vex. Albert.